Setiap petang saya nampak wanita berjubah putih berkali-kali kata padan muka dekat saya itu kata-kata Dato Ustaz Mohd Kazim Ilyas beberapa tahun lalu, gara-gara sakit hati kena tegur sikit saja mereka tergamak buat macam ni dekat Ustaz sampai beliau jatuh sakit. Nauzubillah, malah ada manusia yang sanggup menjadi pembunuh dengan meminta pertolongan daripada jin dan syaitan bagi membalas dendam kepada manusia lain menggunakan cara halus begini. Mereka yang ditimpa musibah jatuh sakit disebabkan sihir santo pula, tak semestinya orang biasa, malah ustaz yang diketahui tinggi ilmu agama pun kadangkala dijadikan mangsa oleh manusia yang mengikut hati dan hawa nafsu. Berikut perkongsian oleh Ustaz Kazim berkaitan pengalamannya di Santau. Tahun 1996 saya dijemput menjadi imam Qiyamul Lail, selesai kuliah subuh saya pulang ke rumah. Jumat sekitar pukul 9:30 pagi, dada saya sakit, badan tiba-tiba sahaja lemah, kepala pening, saya muntah, Masya Allah, darah membuak keluar. Di hospital dokter kata saya terkena jangkitan virus. 6 hari terlentang, anak sulung saya umur 2 tahun menangis siang malam. Saya terlalu lemah, dada seperti dihiris-hiris. Setiap petang saya nampak lembaga perempuan berbaju putih, berdiri di pintu sambil tersenyum berkata padan muka. Teman, kawan, saya datang tidur di rumah, lari dia sebab dia nampak lembaga hitam besar berdiri dan kencing atas dia. Masya Allah, badan makin lemah, mana-mana anggota dipegang pasti menjerit saya kesakitan. Saya dibawa ke Kedah dan Batu Kurau untuk berobat. Di Batu Kurau dapatlah jawabannya, saya di Santau, kuku semua dah hitam, badan susut mendadak, beribu-ribu yang buluh dikeluarkan dari dada saya, sakitnya Tuhan sahaja tahu. Bilal tua yang merawati saya kata sabar ni ujian Allah, 5 tahun kemudian dia meninggal kerana sakit tua. Sejak itu pantang saya ialah makanan yang tajam dan berbisa seperti tebu, rebung, kambing dan beberapa jenis lagi. Ini kali pertama saya di Santau. Perih, pedih dan sakit sangat, bagi yang pernah kena dia taulah macam mana rasanya. Kenangan yang menginsafkan 1996-1997 tahun 1997, kesakitan akibat di Santau berterusan dan mengganggu kerja dan 3 fokus saya. Serangan kedua lagi teruk, ramai datang membantu di samping amalan tertentu, gangguan dalam rumah makin menjadi-jadi. Saya dibawa balik ke Kedah untuk berobat, dokter mengesahkan saya tiada sebarang penyakit. Tahapnya sampai orang masjid datang baca Yasin, saya reda apa jua ketentuan Allah. Suatu malam, saya bermimpi didatangi seorang ulama, memakai baju putih, mengucapkan salam, dipegangnya dada saya dan dibaca beberapa potongan ayat Al-Quran. Dia kata esok ambil 7 bendani dan mandi gosok seluruh badan. Insya Allah katanya Allah bagi kesembuhan. Dalam mimpi itu saya dipertunjukkan dengan 6 orang yang menyihir saya, gambar mereka ditunjuk satu-satu, saya tersedar dari tidur. Masya Allah, mimpi apakah ini, mimpi benar atau mainan? Siang esoknya saya gagahkan diri untuk bercakap, minta disediakan 7 perkara itu, saya pun dimandikan dan saya masih ingat lebih 2 minggu saya terlantar, batuk berdarah, hanya boleh minum susu sahaja. Pagi saya mandi pada sebelah. Petangnya alhamdulillah saya dah boleh duduk, saya kata lapar, nak nasi, saya tengok ork sekeliling saya menangis, saya minta nak pegang anak saya, syukur dah boleh ingat banyak benda. Tahun 1998, saya pindah dari rumah sewa ke rumah sendiri di Batu Gajah, dalam sibuk dok angkat barang, datang suami istri, saya kenal mereka, orang kaya, orang hebat di Meni. Tiba-tiba suami diapeluk saya, si istrinya menangis, dia kata maafkan kami Ustaz, berkali-kali diulang perkataan itu. Saya tanya napa, dia jawab kamilah yang menyihir Ustaz,
Kami berdosa sangat-sangat pada Ustaz. Saya tanya kenapa buat kat saya macam ni. Dia jawab, saya terasa bila Ustaz tegur dalam kuliah tentang orang tak berjemaah di masjid. Saya geram, saya menyampah dengan kata-kata Ustaz. Saya jawab, tapi, alhamdulillah, saya tak marah dan simpan dalam hati. Dia kata lagi mereka berenam terlibat 6 orang. Saya terkejut. Memang, saya kenal mereka karena suami istri inilah yang ditunjuk dalam mimpi saya itu. Saya sebut nama lagi, 4 orang, dia mengaku betul, mereka yang aniaya saya. Saya cakap pesan pada mereka saya maafkan mereka. Sampai sekarang, kalau saya terserempak mereka berdua, si suami akan memeluk saya, satu keluarga rapat dan tiap-tiap tahun mereka datang beraya, hari raya, dengan bawa sekali anak menantu cucu, langsung tiada dendam di hati, alhamdulillah. Tahun 2001, ketika itu menjadi imam di Masjid Al-Aulia, Ipoh. Tabiat saya ialah makan malam jam 6:30 petang, bila saya 3 kali suap baru saya perasan ada banyak ulat di dalamnya, bergerak-gerak, Masya Allah. Bila saya buang ke lantai jadi nasi tapi dalam pinggan berulat. Saya tanya istri, ni nasi bila? Dia jawab baru masak 3 hari berturut-turut. Sebelum itu tikar getah rumah saya diselak-selak sedangkan ada cushion, meja makan dan almari kitab di atasnya. Berombak macam ada orang mengibasnya. Itulah permulaan serangan ketiga pada saya dan kali ini paling teruk, saya terlantar sebulan malah tak dapat mengingati orang di sekeliling saya. Sakitnya sangat kuat sehingga mengganggu keluarga, berpuluh-puluh ustaz dan pengamal perubatan tradisional datang membantu. Saya ucapkan terima kasih kepada Dato Ismail Kamus, Dato Syekh Mohnor, Ustaz Jaleh, Ustaz Rizwan yang tak putus dan jemu membantu dan ribuan pelajar yang membuat sholat hajat dan yang datang berobat dari seluruh negara. Inilah kesakitan yang paling saya derita hingga ke saat ini. Mungkin tuan-puan kata saya nih dok cerita pengalaman pribadi sahaja tapi saya ingin mengajak pada semua agar sabar dengan ujian dan mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita. Kesakitan pada 2001 adalah pengalaman yang sangat berharga karena mendorong saya mempelajari ilmu perubatan Islam secara lebih mendalam. Apabila Dato Ismail Kamus berkata pada saya, anta berobatlah akan diri anta sendiri. Alhamdulillah, selepas sebulan tak bangun, tak boleh tidur, tak ada selera makan, hilang banyak ingatan, saya bangun dengan izin Allah. Saya temui jawabannya bila saya dan sahabat saya dari Indonesia menemui bangkai anjing ditanam dalam halaman rumah. Apapun yang baiknya, saya dapat belajar banyak perkara dari ujian ini, antaranya saya belajar perubatan Islam. Kedua, saya dapat tahu mana kawan masa susah senang dan kawan masa kita senang sahaja. Terima kasih kawan dan sahabat yang tolong saya, Ustaz Kazim Ilayus. Demikian kisah Ustaz Kazim Ilayus yang dikongsikan semula sebagai memberi pengajaran kepada orang ramai. Mungkin ramai yang terbaca kisah terbaru Ustaz Kazim yang difahamkan kembali sakit gara-gara sihir. Semoga Ustaz Kazim diberi kesembuhan dan